Ndemona naende Obwansu muligire bweta senikia Ndizi TV ya sentunda ende naende tuwachira sembe okwanekia atwasoira sentunda elia Amaegerio lesson yechumeye na ngirigikire kirenga ekenene bunere butambe abalisi bane banyareko bagikereme studio tukonera ko tukugwatira nabarabu kwenekia buna tunyere ko batokoletera umuruburia senchira yoboikeno umulisia amatera naro chithimu amatera nabo chithimu chiabo Mutarare gari ngera watenga gotera kundi gwesi gotera iguru ya Yerusalemu inyia gugunguna kuanga hope yokomenya onde naro nere gari siko watenga gotera nyoro gotera buri gukwanera iguru yenkeri uchigoche iguru kwanyara gokomo gotera igonga kata chikwa chite na chirenchi bwate emireme menene yokwane kinga they are very objective when it comes ikeraba korosia matera. What do you think, Maurice? Ekene amatere kararo siribia igako ako agukune nkore ya iguka no borandi bwiri ngana bwasoa amatera nenjire moyo koleto butumu buri bwasoa imiye nkoro no nyenkristo yese kararenga sense yanjite gotera ekere michandi kumuchira gusaba ntuba machegirie egentare kwirana na matera otera matera yokumubako manene na saitani gako igwa matera ya gutama igona yengenje bibona sana. Good morning, happy Sabato muri karibu sana iyo binawe golenga manaye Sabato nyata ko begweta maito muruburi wa matera no rokwale gushurikira gari enseme victory to wateronji abasai yes eva victory and we thank God my rimbiri tente quiet. I can't mention all of them. They come Mountain of Joy. Quiet chichionsi ni chinyinge. I want to sing Mbiamono. The function was well. Nyasaye na rekanite. Yes. Kuetera sumuru video. Na matera muno whatever. Ngoseria no nibihicha. If you sing with understanding and the spirit. How do you manage your in our churches? Any department they are very dynamic. How do you manage your especially no, being the first church elder and miaka ya nangunganjirire ndugumusai. Yes. I decided kogenda si department chi abana na youths. Ejichi neno mande chi akongire. To gonde nge church choir ninji kotene no ngabona na ronta ite kumanga kingo monite kogenda. The church choir is already mature unless boka bange kokore meremo. Aba mbatagite nurturing bakiniwe yakora na umambe bare kanisa. So to kobaikange nkogerere bono the way you socialize na barabugurange no Malaysia yagera bagotebia no ena ari esibobwata bokongune kwirene and the reason why we manage we realizing abange bari kanisa ito members bande nabalimu abande nande no abana bano bagosoma. Bono it is easier for us kubaikera na through abale usinichi boarding wanyoranga no na abale chi boarding abale mu abange nande no bale in those boardings in no bale kanisa we request babaleta to akora the function in the evening and baira ne school bimaro sana omoliseze de kai. I know you have the heart to mwana at least children ministry kanisa all along working there Kanisa njiro at some point personally I visited kwa ranga no chinga kia department abantu bagushurikira umono n'abantu abana family life abagaka to enda gukia nabangi n'abasaito miranaria abana batikuwa better part of the afternoon no kunyago chesa ariko gosolirende mbali ko batekenikiaro. I think as a church at some point you are failing abantu barabinge njenene and bakurukwe kanisa number 1 abana egekwere Kristo abangina bari gocha asari na abana ngababikira amaboko na aboroku bari barangire gotenga abana genda na wichuri murogo ngega bono ngoje gochefu moro manene agatetiga abana bake bacha asindi egekwera abanga bunaba urutwe igoro
njibono personally ndagotebi ng'a interest yani rise byombi binene bibere Yes. ekiombe kia abana ne kia abasai Yes. naende ekero mbwate interest asire tindi gotiga abantu abanene egekorana na bwago chigonkonya kurinda abasai na abana miaka yane korwa ase obosai narenge interested ase department ya abana ne ya abasai naende ase ogwacha chinto gekorwa ng'a vacation bible school inche naringe omochaki era ari kwigeria abana negeria abarimu na bagochi kwigeria abana nareta abasai nareta abantu abanene egere kanisa kine ebwata abana igatwara abasai igatwara abantu abanene nek eyinere korukwe family e family onye bana mbari bayona abasai igote ikoba family complete eri family be complete geketwara abasai etwara abana etwara abasai etwara na baibuli erinde mayakoba a complete church na si gono ani si kanisa abantu abanene interest itugo ikebo igekora mbaro bachira asi Yesu barabageni batagite naende oburendi bwito bona barayi babo Biemono sana aina gutokora ya kunera iga nanda balisiki bari iga bayara ina no gosemia kekero kende kanisa yagonye gekare bune kare enishuwa ngagimo ko banga departmentos maitekera esabaterie department gitokonyora bakoyebangaye chinsa chamo gasonda sabaga ayonda sabanga pama yakweba sabana nga mpara bikero kende baguchiko babaigeria abana sechiga kichiri cha department karibu sana ime ya Amaegerio lesson molisi bono tegete tuarigania senjiro bwikirano bwetera sogosaba tiga omwanchu murigeri tusabe tatenya sai bia mona singincho yesabatengia waturendire ase chumengima watuchakirie kwotende nande watoretiro bwaro boiga twasoira ase sabato ya kabira ase kwote ndakera tukoigera ringana ria umwikomo chenu tiguike tatenya sao kwana na intwe gwetera ase ringana ria gasirita Yesu Kristo oyoro mutoria. Amen. Yemana sana. Asante sana karibu Murizi Sedekaya. Inogo semelenga ewiki yawe yabetinkia nagekora wikiranire gaiga nakie obokoreria se kanisa yao. Mbiye bole. Yes. Asante sana. Murizi ya bosire. Yemono naye asemiremo emiyo kora kweneke wa support iri abasai na barbungori gibare ase bakobekera you know they lean sure nabo ikaratora kanisa chito abutokubuya nete twanyara ko batogosira abasai rinde banyara ko bakoba barayibange ase ekoteye nejuma ya kabere ose sabato ya kabere twanyara ko batogosoa ase ekota enya elesone kerenge kenekia renge ngobokoreri bwonya sai nobokoreri tukarigiria se ensemo entangane weekend tukabegweta na ase echume yengima ekerenga gitekenene kiabire ensemo ya kabere twatwaje tukobotokwanira tukurigiria ensemo ya kabere obokoreri bwanya sai gocha ase tole kiborine iriarenge umanyetenga Yesu igatite buno mokoreri igatite buna a servant gosigate bune master ikanyara ko bari gotoa umanyete inchiragete iga umotanje kurukwe master sinse ayobori bumurisi rero iga buna mwanya bantu igatie master ne servant yuta amisinche igongo tabigo kobe master gekogera mbuya mpororo bogocha ne master lakini Yesu kagocha obo nene boli bwaye no bonyasai bwaye bokanyara koba bogotigara enchirende agacha buna omokoreri acha gokorera no munda gocha gokorera mind you mwanya bantu uyo onyora uchire are no buya bwanya sai na gikare kerenge kenne tukare ko batukurigiria ndege nsome umurisi ase ensemo entaganike gima tanyara ko bingo barigania asinge nchiyo gukwanira ekifungo gitekane kaliko bakwanira gataho kirikia mata ya 28 verse 19 gotanga gakigenda mokore ebisaku byonsi ko baborokiwa moko batisa serie talia tata nelio mwana nelio muika omochenu Matayo 28:19 na gikare ekerenga ekenene gigotora ase wiki engima karibu sana Morisi asinge ncho introduction bia mono mwancho murigereria twarigereretia ase chumelia mwanya bantu korwa muchakano ekerawa na inkikia lengo kugani kwa Nyasaye gocha ase mwanya bantu tukarigereria tukaranga nkinyasaye goseta ata Nyasaye atagitekebe aso obosio gose ase ensengima na mwanya bantu in general lakini bono ase rero
nyuma mwanya bantakwa Yesu riria ari na Nyasaye na chitaria akabana mwanya bantu no rumuroberia yo renge gwanja kwae babe na mwanya bantamo boni eri guikirania ire ye bono ngutuma karo mwana oye gocha sense na ekera kubatuma abatata Nyasaye tata omwana no muikomo chenu igo bagokora emeremo ase obwamo and they are the ones bagotoreta bono to the reason ya rero eye kare gukwana igoro ya ensemo ya kabere ya gento kieke obokoreri bwa Nyasaye gocha story buna mwanya bantu igo agotuma omwana oyo omochenu bono ase rero ebintu mbire bitatu mboto mwaki obotate Nyasaye agotwara gocha ase mwanya bantu obotomu obo ngaibo korwa anoto konyora the Trinity ochitore ko yekwanera tomanye gocha ekero tuwarure the Trinity the focus focus yo botomu obo nereri gose timatike Gusii ekerenge kanene kyo botomu obo nkere kieke to humanity yani mbanto kiaba focus nereri focus no gokora abatomu ezgo aseke bungo gya kwana ngo kigo kwana tore nande to manya ko chikoligereria nga eternal the eternal goes inkieke bono the message nereriye eternal gospel gospel at the same time a channel karato kwana channel ninki nga yi amangana ya gweta egera manya guikira ari asata keira kogenda a channel na bantu banyasaye na ngai amangana ya gucha togote banga ekero goso ogotuma mangana as a receiver ninki the world is the receiver nataka go summarize ya ereseni ya century yo egera manya kuira na back to introduction intervenga ki emission ya nene ya Nyasaye no gokora abantu ko bagendo kieke aborokiwa Nyasaye ngo commission ya kare the 11 omanya go commission the 72 na kereke e grupu niga kuyetoma asenjera engao bono amangana itutu guchikwegera aseri tukulia rero mwancho murigereria niga guchikurua se bitabu ebiko bwati nyago guchikorigereria ndobwate kitabu gia Yohana 20:21 toma baka nande 20:21 mpaka 22 ogende Matayo that is 28:16 to 20 okomano kankororo na korokwo mwanjo murinda tego ko that is a summary kind of 20 that is yani 14:6 and 17 Deuteronomy na kuoko nga ko iranera kwa machiko saba ekebungu giastana 11 ogende mpaka 12 na okomanuka 7 10 mpaka 10 igo the essence of this ekarukuligeria history egente kenene Nyasaye kare gutumaga iganga ki ngaki agokora akore ebanto bonsi kobagento kieke aboroke demona sana mulisia emambi ya bon ogatera ngoro mulisia ngamulisa bone gukwana na nyirena antu ngora kona torerenda cannot be able to substitute gotanga ikira mwanya bantanya arete koba akwenda mamincha Adam na Hawa kwenda mamincha nelichiko igoro yategerete goteranda mbingu iliketi chini igoro igaturia na mabore na mangare ngoro mulisi tege tobwatera ukigima linde umaye gukonera gochana ki ikerenge kekenene bono na ki igore ko bange mission igoro eko bange mission asinge njogo cha komoboria mwanya bantu yo etu instruction ando chire mamja no kwani kwanya sakaribu sana mulisi litangane mna kwabeka ekwabori okubori okwo Nyasaye no bwanjani obwanjani obwaye no enekere ibitara so asense na rocha tambinga ebitungu byaye mbiri ko komanyo bwanjani bwaye biya kwikoboro kirie gwetera asi Kristo Yesu ko jakoba mwanya bantiri ndamago jakobori Yesu ko asibibi Nageko era akorukwe mani engoni ya Nyasaye oyo itetwe ense yetara biko buruso kunire so kumanuka 17 mukia katana katatu
amang'ana aya obobisi obwa Nyasaye bwarenge emiya enkoro yaye ase emiaka eminge na amatuko amange batatu barenge birori origereria ase egetabu ekorukoribe ritang'ani ya Yohana isano ekemungo kia gatano na kabere gatano na gatatu na kianda chi translation chinde nchiri chibegeta amang'ana chita translated biya kobwate egetabu egero King James version otware gekoruko amplified version otware bukweyeto ye Kiswahili yego kwana mang'ana ara yengenjo ninta Kenya soma ase Kenya muriro korwa ase King James amang'ana na varas amplified na vare igo ase ebukwe Kiswahili bego tebaiga for there are three that bear record in heaven na kimbaro batatu bakurwa borori ari iguru the Father, the Word and the Holy Ghost ote batata lingana no moikoma chenu and these three are one na aba batatu igobare The Trinity. oyomo Yes. pono gukurigirie ite ngata Word ukomana kai komena kiande kumko kege komena gatatu iye kuruka Yesu nero kurukuri ngana ya Nyasaye igayo so mukomanuka ikomena kianda ekemungo kiye ikomena gatatu goteba nga Yesu nero ngana ya Nyasaye so mangororo tabyo komano komulisi ikomena kiande kemungo ikomena gatatu komera kianda 13 Yesu akurukuri ngana ya Nyasaye 1913 1913 yes biblia gotabaiga ere obekeire eganchwa etobekire asa manyinga oyo obekere ganjo tobekira asa manyinga naerietari yaye ere akorokwa ring'ana ria Nyasaye nere rietari yaye akorokwa ring'ana ria Nyasaye ari gorombaro batatu tata omwana naende okuring'ana ria Nyasaye no moikoma chenu aba batatu baroyomo igo bakurwa borori iguru yo gotoreka omurubiri gwo gotoreka ojakerte kare ense tarabe kuburusu bakoyoreta ase ense eye naende baro batatu naende bakoba kirori ekerago cha gutuma obotumu oboiga birori batatu mbaro nkemo kia Yohana eritwarenge isano nkemo kia gatatu ere yate kia gatano na gatatu yatebanga and there are three that bear witness in earth and mbaro batatu bakurwa borori asense the spirit and the water and the blood yateba omoika Nyasaye amachi amona amanyinga igona ki ekaro Kristo akobatiswa abatise tu asa amache akoroki arenge ekemanyeringa igara akunaenda abuke ndageko yaratanga genda asense yonse moko babatisa siri taria tata nerio mwana nerio moikomba chenu iga amache nkiroringa kwaitabira makweli n'obugwibwa Yesu Kristo kurwase abakure namba ibero moikanero orariti agatebanga oyo nero umwana one asare ningokiria manere na amanyinga n'obugima bwa Yesu Kristo bwatu wakanire sira igobone kera koreta oboryo bubwaye batatu igoro baikeraniryo murubiri bamutumire Kristo Yesu na Kristo akorire emirimo asense nainde batatu barokirori barikiroringa kwakanirwe esira bono obugwino obwaye kagokorangeri kagotoma aboroka ngenda mo bakore ko baboroki ubana baborokiwa egente getangania atebetenga moiko genda motaranya chinguru kwerwa somo iko moko egwo moiko machenu mogenda kogenda nke bako bakirori igo bako bakirori nga igachite akaiburu muna mwanya bantu akamanya komenya buna mwanya bantu akaibwiro guchika goiko gukwa no gukukuma saraba akamanya kubugoria makwiri yakayabika asembera agaita chinguru chia saitani kare na kare bono beiru mubuyo chire iguru amanyinga ya akadiresira no muntu kumoitaba yako na chekina nga enchiriria etete nerongo ita yuko na chekina nga na akura manere
nabukira manere bono tari inchinde moyo nero uri moyo igekero bagutumuko babirori igo bako babirori yechinguru chia Nyasaye chikoreto guturika aborori obwa Nyasaye kerabwe chagete aboro kubari baganyita Jerusalem bakaegwo muikoma chenu yokorora ekero baita baiga origerio gokora isano ngano ina abaruire bari kubikwe para ekemuke ikegata nga Petro kawita no morengari oyo buka ogukuna abantu bari bagwena kwana amarengari bomuntu ngokuroro abantu bosaigo gwene ne chinguru kiri chia Nyasaye banyorete gwetera somoika gokorigerio okurugu Paulo ekero Saulo arenge asekanise y'Abakorinto emne y'Abagara ya Efeso kakonya kurandie gaiga gwita aso gukora ikomera kianda nga noene yanga yoka ye ekurito mubiro Paulo ego kuno muntu rwarete iga igakogwena yani kachibwe kurwa sare kumukuna akogwena hono bararyobo yobo kuruki ukubwa kwa Nyasaye okubwa ngobwire bibe okire kurigia egiyasirire na kugyotoria na bari bonsi airo kubuko igo bagwikirani okugani kwaye tari ase chinguru chiabo ne chinguru chia Nyasaye ochi asoire ime yabo mbagutara asumusunte naende barabo barabo bwenze asubugima bwabo bwakera rituko asogokora kwabo nere emirimo Nyasaye aretire kera akurire nsema yaye bono otebiringa nabaroseri chinguru nabaroseri okobwa bona itaba kinko batuma mokana no kubakwane nani mokore byonse buna umurweri ono igo nakyo asobwenge umwanje umurigereri manyete ngagako introduction ya uigurere se no murisia eresa inkige kogera mission yenene gosegerenge kenene kyogocha dingana rinene ryale otabangaki ase kerenga kirese neito kyale gotebeke gusinga obokoreri gwa Nyasaye obokoreri obo ekirenga kiaye kenene nkere kieke ekero mwanju murigeria ramanye no koresto allow me to read this egesonge kegotabanga nyume bibi asoire asense God sent out a mission to restore his image in his people koirania ekieni kerikiaye ase mwanya bantu umubweka nurioye bunarenge asa abana baye in his children and the mind the relation and amend the relationship with them bring humanity back to its state of purity kerenge kanene kie mission ye yabano to guchikoria mangana to guchikoria ringere kinga nga to bring purity, eliminate every trace of evil. Korusiororo Obwansu bebe timende eke ko majiko ko miborukere trace every trace no gosaria arusi kera gantu gakorukwebi kinde gyonzi kege kuruku aka tone kande gonzi karatoke kebibe getoka gorendo ge karuro. Let me use those words andi amaote baiga no ye ororekane umwanje umurigereria nanderigereria we will in other words intonyare ko batu examine the purpose of his mission and how God is carrying it out. Ngaki nyasako koragento kie akoyimoki igonkirera to kurigeria omwanje umuriri kware kubori gwaseringa nerimo. It is the plan of salvation. Eitogo chikorigeria in the first day as the Trinity. Mena sana byabano mwancho umuriri nyuranga nabo gusanga karangari kiago amona intugetera se namba yesimi yeregago ase TV yago oboriri yago boigo ase kwanyaza ko bokorigeria lesson nabo ogusanga boigwetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo igwetera YouTube Ndizi TV News korosia aborokiwa ekerenga kyobokoreri na kyo ekerenge gatanga ni kyobokoreri muri siente gete ngo karibishon bote korosia aborokiwa ekerenga ekerne kyobokoreri kuro ase gitabu kyo kia Matayo 28:16 ikere merongo ebere ingi usikara kwana pitanga niga ege karo tuateba nga korosia aborokia esenta ya kera ringana Kristo Yesu ne rurubo gatagati
obogatagati oboigekera itiri chinguru chibibe aretire okobwa kwaye amanyire korangeria bagucha asare nyabere tosome Yohana isana isatu kugukege komira kabere morebu no mane nagukwana erinde manya gucha sokorosio kaboro kiko isano na isatu isana isate kugukege komira kabere Biblia gotebaiga Yesu agakwana na barabo naende akabora incheno mubaso bwense oyo gontunyana takogenda aso musunde korende nabe no mubaso bw'obogima nga Yesu akabora kero agateba incheno mubaso bwense oyo urantunyane takogenda aso takutara musunde ere nabe no borabu bw'obogima yes pone karago tebaga iganga arosia borokiwa esacha kera nali aho kwananga okubo wensi goronense na hilo somango ikevungiki Mathayo 28 Mathayo 28 okure obokire obwire ukire tato maire oitabire kengwanzo kiaye 19 chake kamukeye 13 Yesu agacha akabatebia nairwe okubwa bwonsi igoronense gakigenda mukore bisaku byonsi koba aborokiwa mukobatisa asirieta ria tata nelio mwana nelio mwiko mochenu gaki okubwa bwensi igoronense nakoririki nairwe ngekaegwa ekera achite igachite ime yaye gutagokora gwanja gwa tata akagwikirania negekore getabia saburi gatenga ebingwanso biri byari bwokurugwa nebyo gosambu kwa biganetie kurende ogochika kwao ni gukora senkora ya neime na achire gukora gwanje kwao o Nyasaye saburi 40 ikabuke yasta goikikia gatana gatatu agacha ime yayo gochika gwa tata kurikire ime yaye ochire gukora gwanje gwa tata na agatara kabo muigwiri erinda konye abana ba Abraham abagokonya abaibere nibiri 14 egatenga na abana bo kwige na gokonya aite chinguru chia saitani achibwe bono gaitire achibuire omanya goteba ni gonda manaini gwikoma erio wense igokubuko kwaye atara montatara bo mokori emirimoye titanga ni goikamo itabe goikamo tunye ekerako mutunya omonto oyo igasinga njana jikina atare tatara asomutuza atare asoborabu amanye gotware gendo kurukunga oborabu obogima ekerako twara oborabu obogima Mathayo 5 nero somango 14 16 Mathayo 5 Mathayo 5 yago kuona ngaino ni nubara bubwense Biblia gatabanga inwe no mubaso bwense omochie toko biseka kwagachira se egetuno igoro none nabantu tibago tongia etaya nakoye mumeka igi 14 kwa wasomo tumo gande 16 chaka 14 o 16 inwe no mubaso bwense omochie toko biseka kwagachira se egetunwa igoro none nabantu tibago tongia etaya nakoye muneka negetonga kurende nigo bakoyebeka igoro ase kebekerero evae obora ubonsi abare nyumba ime na omubaso ino obare boigo asa abantu boikabarore emeremo ya ino emiya batogie iso oino ore igoro bona ekero twasome ifunge bibwatanie bamutunyire Kristo banyorero obora bw'obugima babeire obora bw'ense abantu bakobarigereria yo bakora obora nekero barorire ebakonesi kutegochera oyoiga ngegochiera tato itore iguru nekero abatebi akabatebi nairwe okobua nigonda amanaini igokobuku kwa Kristo kairwe na nabatetinga mogenda mutarae guchinguru nokobua gwetera somoika gokora abantu baba aborokiwa na mbeye mo goika batwara okugania gokorwa gwetera sichinguru chomoika omoika akobori obogima bwa Kristo Yesu obobeka ime y'omuntu nekera abobekire ime y'omuntu omuntu oyo manya kurukia oborori bwa Nyasaye bokobwa
ebibi nandi gwakora omonto koba ekebekiriro kia omonene Nyasaye ase egitabu kia Matayo abo egokwana igo ng'a poko bagokorwa inaro bakoba origereria Yohana 15 erigereria ekemungo kia 12 goika 13 so morori buna aboroku bagokorwa Yohana 15 tabukia Yohana 15 kifungu kia ekarenga mulisi ekemungo kia 12 13 15 12 13 ebidia gotabaninde nayanda amange atigarete ngobatebia kurende timokonyara koyaremereria bono kurende kerara achere omoika bwekene nobarae asonsi ayare yekene ereta gukwana ayare ayaye kurende onsi ayara anyare koigwa nayakwane naende amang'ana agochia gocha nabatebie eng'encho yaye bono ga Kristo akuriera aboroku bayeira ng'a amang'ana nara manene mwanya bantata anyare anyeta akobano omoika takumara none ekero Kristo ari kubegeria yare koba makonkoigwa lakini ekero omoika achire asoire emiyo obogima bw'omonto awonchore ebirengererio obaigorera parora ekere ogwanja gwa tata ayagochi koba ayaro obono okobwa kwaye oyaorokia negekwera aboroku bari bae babegetwe bakabera se Jerusalem bakaganya mpaka bakaye guchinguru cy'omoika bono nari amakong'u bagokora ekero bakorira abantu bagochigochanga no bagotogia bateya etari ntwe no manene igo gokora aborokigwa ditang'ani neganete chinguru chiere isiko ya mwanya bantu chinguru chiere isiko ya mwanya bantu iyikurwa ase omanene tata aba bale birori Nyasaye tata Nyasaye omwana oyikorukuri ing'ana n'omoika omachenu baroyomo naende omoika akoretwo bika emiyo obogima bw'omonto omonto oyo igomanya komenya buna Nyasaye obogima bwaye bworuki chinguru chia Nyasaye abantu bamagoteba ng'a nekene Nyasaye nchire lakini Nyasaye oyo obo Nyasaye bugukumia n'emirimo agokora n'emiao bamanya goita bang'ana inturiori tigatobwati Nyasaye why the Trinity why the Trinity ngigakogera the Trinity bono babe ororo erigoikeranie gangeye buno mulisi ya eresire Soma 14:26 Johanna kegoteba iga asomono gwekenya morero but the advocate the Holy Spirit whom the Father ngokorugo moiko mochenu ntata omochenu oyo nigare e advocate. What is the work of the advocate? Yasomeke Gusii korende omokonyi omoiko omochenu oyo tata aratome asirietariane ere asirietariango ria Kristo Yesu abantu aba they are inseparate ego bago kore bintamo inkyo moikoyo gochigokora asaba Kristo ekero begenire imeya emission yeye ere naborokererie onsi ere gasiaye no korokereria teaching na kobainyoria onsi reminding aya nabatebirie. Thank you. Igo moiko mochenu igororo no muri siateba igo gokoregas abanta abatata batatu mate murigere na boraga nitogotebi ng'anza ndeitwarigereti na amande aningi gosenge ningi lakini amang'ana yonzi unatwakwana abanta that is their purpose. That is what they are doing. And that is why umurigere batatu baroyo bono this one ndire kware kobori umateka kwabekire bya kigima ngakite na nataka kobori ga ukigima lakini ntokwanero muri kwatanga aboroki wa mbare gosoka kurwega Yerusalemu ikira banyorereki chingu na para orokero kende nindubono tokara aboroki wa indukara abakoreria ski amatukara roiga ine ntubwato koremereria kuringa tigo moiko chichi tomenya gosoka gose abando moiko kare gotonyara gochimotwe abande bado igotokathigete omoika maiga neringana turanyara ko bato gukwanere gatokonya gosuka amaneti lesson lakini nagani umurisi onyara ko gukwanera igoro yenchiri eyakare na kare. Thank you. Asenataka gukora tu kurwase getabu kyo kumanuka ntwarigeretia se 14:6 asama tuko anyare ko bagwetane chikoda cyane ko bakigwete kigukonera igoro yenchiri yakare na kare yabatabanga iriyo ngarora umumaraika onde okwiruka igoro gati oyo nigo arenge nenjiri yakare na kare okoraria okore
okorariria abo bamenyete asense asekere gesaku ne amate na umunwa n'abantu era agateba ne riogirine ne ayintogendera gukwana uchinso murisia kwanera ngo enchiri yakale na kale gutomwa bore bwenchire ya bene. Thank you very much umurigereria on Ndizi TV. Yes. Ekero banyorire bono umuika banyorire na gento kieke enchiri ya kare na kare nkieke bakuira gochi asigento kieke asabantu. What is this that they are to take out? Ngana kieri bakuira gochi siko mwanjo murigereria so bwenge this is eneri ngana ria gento kieke ya kare na kare inkiri bwate ime yabe aba ogokora kwa batumwa 10 kebungo kia 38 ngi kiari gukwana para kwa batumwa 38 Biblia gusaiga igoro ya Yesu igoro ya Yesu Nazareth buna Nyasaye au amoete umuiko mochenu n'ekinguru na buna atarete na gokora embereme miya na kogwenya bonsi abaragetwe na Satan kiagera Nyasaye nigo arenge amonere. Thank you very much. Ekenki bono tukuira to the word ketwarukanga the eternal gospel ninki ketokoira aiga nkurigereri turinga a enene ringana rinene no kuire enchiri ya kare na kare yogokora abantu kobagento kieke aborokia inata aborokiwa making disciples kokora abantu abo aborokiwa. In other words enchiri ye imeye tokoira mbintu kiebwate ime nebwate Yesu Kristo nebwate tata nebwate muiko moche that's mosa ime automatically onye kwa itaberanire ne enchiri ye ya kare na kare ebibita tobiro bibigokora gento kieke bigoswa ime yago eri kwamanya konyora omusaraba tokunyara koba gukwana enchiri yo musaraba otai ekora gwetera omusaraba ogukwa kwa Yesu Kristo okubokiwa na kogenda igoro na gutoiranga nairane ano atare kubuga ntware kunyore ekitokoira igonga gwetera na kia kogera tote amangana iyare Isaiah 53 that is 5 verse 1 amangana ingokwana na 1 Peter that is 3 verse 18 mangana inotenga he died on the cross to pay our sins amangana lazima tukase message iyo koira das monyo oleri ngana likoro kwanga omusaraba enchiri yo musaraba das meto karari to kororo egento kende ke guto kororo na abogete korua saba kure. This is what is bound in this gospel as enchiri ya kare na kare egento kende to konyora mangana iyo mwanchu muligeri kora yaga niko yasoma igoko yasoma korua sigetabu kyo gokora ibere 32 mpaka 33 umangana ino wale egento kende oyo bono ni gabugate ekaru yaye arigoro the sanctuary ase enchiri lazima tuare the sanctuary bono enchiri yajire inkirende no ara se sanctuary inka mere mukia gokora no daris moere sabo no go ire enchiri ye ase enchiri yo koira ras mangana ya tokenga ase enchiri ye no are in the sanctuary kokora yendo kiek korenda amangana italia ya nega ara saba ibera ni 725. All right andege omoeri p obonene at the end inkitokor enchiri yete go tuara maana onyando go tuara glory yo tuara gento. Let me read this. Ekotebaiga. Ekotebanga. He will return to take us in glory to heaven. Naira nena andi acha go tuirara. Enchiri nebwato go tuirara. After go tuire igoro. Abunaba Thessalonians 1 Thessalonians 4 first that is 16 to 17 umwanjo murigereria. Omoeli pi he will establish a kingdom on earth. Revelation 21 that is 1 to 4. Omoeli pi enchiri ye bwata ngomoeli pi na koregento kiek na be koburutu bwaye botari koera asinse. In summary, our duty as disciples is to be prepared and prepare others
so that at the second coming of Jesus, we can be restored to the image of God and live eternally with him. Imana sana tuyariganie na bwo tunyara ko tukwarigania bande. Ase okubomenyo bobo kare na kare butari okora gendu gike butari koera. Imana sana enjiri ya kare. Umaito kuiruga bona na ari kwanya ndiri na ari nge kanisa ngo na igwa mina because this is ingane nene tukuraniriri. Yes. This is the gospel. Imana sana banga batebira mina ku producer ari na bande. Thank you. Batebire amina kegima. Oisio manyete bono twarangiriwe twabeire aborokiwa. Igobono enchirende emirime ito engakibune no kora. Tuanyole enchiri ya kare na kare. Tuanyole content, ingredients yenchiri ngomo molisi atebire ngomaete okonywa mabera ari ngote bale mbabwate fat ile 0.1%. Gokonywe. Ate protein na vitamini enchiri ngomo molisi anyebire. Na ne bwate ingredients galia elinde to kona rakabuto kuira ko gotebyo umuntu. Ayo ne ko bwata ali sa to kunywa amabera agekwera nabwate chumbi agetiga bono mwanya bantu go bakari gotumeka buna oburaro bwo bokoreri ase bali banale ko bagwanchirana nenchiriye awe being used ase obotukoreri bwarero iga tokeneri boli nakuburia sobenkegima okobori okukwaburia yenda yatego chakera ali asomolisia kwana gitabu kia bakorinto yiritangania ye mo 12 yegatebanga nakiringana lyo musaraba no buriri asabagusira urenda bagwende tuguturga n'ekinguru kya Nyasaye igo musaraba no bwekanyi bwa Kristo ekanyite aba Filipi 2 ngakaibwera goikasa makweri na makweri yo musaraba akabuguri ibi bitaga kwa ekera kwa kamanya kwa gwiri etarire rinene neriete rinene rietanete amarietonsi nga weterese rieteri aba Filipi 2:11 kera liru ndibe kunse diringwe ikomwaye bakonsi konobonene egeka rokorira yatare konyago atare konyara gokorekana bono ga korira ya igatare konyara gokorekana igo yarenga yakorete egekora kurukwe mani ngoni ya Nyasaye itetwense tarabe kurusu ngana bari ba moite bite boroge tukubunu murubiri yugo chikoyera buna Abraham bakayoita bagwetera sukwegena plan yeri motwe agaitaba agateba nainje na njiro manere ayakwa nyorokiri nyeire motwe agateba ningokoro bigesa kwekenene ningo sesenie nikiamate chios chiense chiseseni gwetera asuri ayino mojakano 13 kumgokie kiri tanga ni gwekiki agatatu igo goseseni wo kwa Abraham agatebwa igo wokurwa si Yesu Kristo nero goja kobo muiburu wa Abraham ko korigereri goriyo ruri rwa Yesu Kristo igawetera asuru ruri rwa Abraham nyabera tosoma Abaibirani 2 ikamgukia ye 14 Abaibirani 2 ikamgukia ye 14 asenge nja Abraham itebete gwetera asu kwigena bono Yesu Kristo ekaragocha asense igagocha abwata na manaintu asa manyingari ikinyama na riera agero gochika kwa Nyasaye kora amairi bagachi gukwa somo saraba asinge nji yitu Abaibirani 2 molisia 14 Biblia gotanga asa iyo ekiagera abana babwataine asa manyinga nechinyama Yesu nabo igo abwataine na ayo elio asenchira makweli asiriere oyore no kubwa igoro ya makweli ingenje yaye Saitani soma 15 nainde asibore abo bonsi barenge abasomba asobogima bwabo bonsi ekiagera bairogete amakweli 16 naki ayo na maene ere tagwe chandera aba malaika korende nigo agwe chandera oroiboro rwa Ibrahimu soma 17 mpaka 18 asayo yamugwenderete awekaniwe n'abamwe abasa mangana onsi elinde anyare koba omukwani omonene omonyene amabera na
omwegenwa ase ogokorera Nyasaye na koba ekeng'wanso giokobwatania ase ebibe bia mwanyabanto ekiagera era omonyene achandetwe na gotemwa nanyare gokonya abo bagotemwa. Musombo wa Nyasaye agotworokereri ng'a Kristo ekero agocha ase ense iga abwatanete amana intwe ase amanyinga na echinyama. Na Aburahamu ase eng'encho arenge omonto okorwa oyo bwokwegena yateba iga achete akonye abana ba Aburahamu eng'encho ya abana bokwegena bose Abaisiraeli. Abaisiraeli. abana bokwegena teba Israeli bo For that time. abana bokwegena abantu abakorwa abana bokwegena so some gitabu kiabarateli kiabarumi egatenga abatwalira okwegena kongo abo Abraham bakorwa abana baye igeko na asinga kiabaisiraeli ekaro barangiritigwe abantu bari bebisoko baita bitokwegena uko babarire ko babana Abraham bona omanya goita chinguru chiebibe igekera ari kurigereri mutwaro ro muntu itabiri gwetera asenjere yo kwegena meyo bugima bwaye bw'omuntu oyo iga ari kumubarira ari yaki aho kigokora mutwe omokobwa wokomenya uno mwana Nyasaye no nyamate mwakirita Abraham na yande omoerio yakoreta Abraham akabumubwi amonere agatwaro gosemeria kubu ubugimo buri bwa kare na kare akimanya ngere no mumenyi tayoma yaro mweti asense omogere na endo mweti tatwaro kugani kubugima gokomenya asense na ni nyumba tachi kuyagakira enyumba asense nyumba chingi yirinda amenye permanently abayibere ni komene mayatanga abantu babwatu kwigena punuko ogosemeri punuko iga ibo maitenga na abaiti bari ikomene yamoja akiri nguke ikomera gatatu goika ikomene bitana kemo yata na baiti na ende bamanyete nganka ateyo abarabwe karo baba buramba bwate barigirite bakaranga omojinore Nyasaye toroseiri manyanga konyatarako Yesu tarako lakini goetera so kwegena ne Nyasaye yetera akarora igorenya nensenya eyaroseriwe etari na bibe bitatuko makwiri atatuko no bobende bostarabo akarosi ukwegena kukamenya gutambukira abana baye bono musaga kurangiriwa arusi abana baye Misiri ase okoiranera Deuteronomy sana emekumguke ikomera ya sita ije ikomera kamo igotebanga inune igesa kwege chore Nyasaye bachori rubikire nsemo moko genda asenseria moigwiru gukika kwa Nyasaye mumubwatie naba monainwe naba kore sinjire ya bene nabantu bali bonse bakubarigire bakumwa mbantu kyaba Nyasaye yobonga kyari Nyasaye bugukumia baijane kugoja se Deuteronomy yisina nane kamgo kianda go komi ya tega Nyasaye naba tedenie egeko erano n'abantu abachenu n'abantu bonse bense karo barabarigiririe iyo barabaruke ngai n'abantu barabachenu barangiru n'irieta ryo monene mbabairuke bona akabika se baria igeke bekerero igogego kore ibintu bitari konyarekana negeko era musabuna aringe kebekerero kerako enda Misiri agatenya inchontomire ngakenda akane manyanga gwatomire akarute nyimbonse legaunte ke kabengiti abanga okate nganto bwatina into banda abara rosi nyimbo chibe enchingiti akareta abarogi nabaro bakabeka inkenye mberi yakarete ikamera biri byonse bigono ndo chota tako ndo motoimoko lakini lingana ikitete nkora ngoko andeli bagomulisi eri ndo kwana aba bakuru kwa channels go save kerero iko biri bekerero byobo bwa Nyasaye egento baganetiro goita bagoitera asinjere yo kwegena Nyasaye karo kwa moitabire begeko aranga igo bagotwara oborabu bobugima no borabu bobugima obokurukia mangana makongu
Mondo ni bwensi atanyara kuruke kwa ya sawa ya uru. Taragenda there is one igo channel mpara pia baba gotume goire nchiri. In those days as singa kichiri chinkoro the Israelites ba manyire bunege saku egechore na disciples as missions as aba tumwa bali ba Yesu Kristo mba tumengete kero yeke ngakia Abraham nege saku kiaye tokanyora na baro bakatumeka in that line bono igambara biba gotumeka eliko ire nchiri ye nganjire nsome. Today the people of God are the church. Abantu banyasaye na bugendo kieke na bwe kanisa Bw'Esabato mwatosome Acts that is 2:47 mangana ino toko yanyora kurumu ancho muligeri ngaki nga na Colossians that is 1:18 igobare na barabu na bagutunga. But as we have seen the missionary strategy has changed, we are to go out into the world and share the gospel. Lazima tosoke siko tosanga gendo kieke enchire abantu banyasaye abo bari kanisa ya nyasaye kanisa ningi churches are community of believers atuasometenga omubero Yesu imeyaito ayo mwegenwa ayanaye gentoki you are the church aye orekimu no yondekimu ebime byarosia ekanisa ekurukwa omubero Yesu Kristo. Bona twensi buno omubero Yesu Kristo intu bali tuigenere Yesu Kristo tokoruka omubero Yesu Kristo nintu tokoire nchire na hareko tware chidaika ibere ange tuacha maborioka lakini etware kokorera ese dige tokera lakini ese ngencho naro tiachire tigatora Bw'Esabato sana umwancho murigereria abarisimbye muno kigima asengencho yokobeka Obosere Foundation ngia ase Amaegerio lesson obokoreri bwa Nyasaye gocha ase tore into abanyene ente twanyorire toibe challenge ngantu bwatiri bagabona obwera nabo ngarocho obwera libukara obwera ni ubyake gima Kristo nere gakwereribwa ngachinguru chionsi cyanyere ko bakikubekwa sare no bubwi onero nyara ko bakwererye gocha ase bali abanyere ko bakomuitaba nyara ko batogwikira abange vuga togenda somotimoko omoke kigima kwira na tole magide kachinke nyara ko batogosanga amonaya maboli akwatira ko gutomaga ne birenkari byabo nabo igo ensemo yo mwele tikarite kigima nyara ko batogokora Amaegerio lesson yechumege ndara ko bakobwatika taseni TV chigakibuneki gwetere namba yesime yo nabo kulika ujumbe yago boigo gwetera SMS na onya WhatsApp abo gwetera se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital abo gwetera sehemu ya YouTube Ndizi TV News. Ndizi TV Obwansu Gusii Ekerole asumu chibwogembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nige konia chi floodlights chonsi distribution box chi cable chonsi cha wiring cable dropping cables nichindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano ibire. Ibire isano niseto, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibire isano na iseto, ibire maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale. Asobo korelie, burange na sore. Eikeye, asoro botiru abene. Bruno kanyoko nene tororenga finance PDAU nkiye bwate gukia sabantu ba township n'abantu ba Nyamira County as a whole. Ugusangereria kwebango negintu kengencho kebweneretse kumurekerwa ase oboime revenue collection
ntotagete ase county ya Nyamira lakini government yoka nere go create environment yengi ya biashara. If the border people, the market mama mboga is actually paying for these services, as a county we are also committed on ensuring that they get services back from the government in form of market sheds, in form of border sheds. Aiga na watu bwenerete tonyore no egento kende go nonya igoro yo buli bataretero buli mianga kurwese project ye tonyore ko tagisi ekerenga ekenene gyo gusangereria ebirengererio nkugani koranga abamenyi be county Nyamira nkobe kubale ase emesa ekero kya magenderero otware go sabanga kibase cyekaro kirasangereriwa chikore meremo chikonye Nyamira yaitekine kurwasere tenya gotigara kobe mwana amatukonsi. Jumamosi, enseye monene suya maragoba. Nechinse isato nenusu chirabatuko. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Oktoberfest Boda Express Counter chiduka cha Uhuru Superstores Limited niko no mukoko gukorentera Boda Express Counter yerengia bwanko na bwige kurubo koriuya uchiasi chi customer chabo bono onyaje no mogendio boda gendie pipi yao wikase chiduka cha Uhuru Superstores asomutinyo yoikomi uchakireta likyemo wikajita likyemero tuneyemo yogure kende gyonsi wetera si counter na konyore biewa au biabusa na buigo reflector jacket rebranded genda ngwika siduka ya JM Towers Boda Express Counter oveye nigera horo ngwikisto kiroro ya alire. Terms and conditions apply. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices, owe your money back. Karibu nyumbani. Esukuru yokwegelyo Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanye buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali noborema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakaseri tuko nigo bagosomya omwako mugima aborukia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigiro y'ubusera bu Burundi bw'Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imejoro gonkuru Gusii asebali imeyumu chukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumu chukil Goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School.
Niye gitari ya Tenacious Herbal Center ya Dr. Joel Umayo yuko nyere nsemo ya yugo imeyumu chukisi niga ukumanye buna niga nganyire guchi nsemo ya Nyankonko barabare ni skuru yoburuso ya Nyankonko Primary School opposite Nyankonko SDA imeyumu chukisi na bugu wa kisimi eriyuboro kariwe ase namba enutisano na ibere sano nemo kianda ibere inyeisano gusumulikiriri yuko uchiase email info@tenaciousherbal.co.ke Tenacious Herbal Center ubungwenia uregene. Spexels Opticians abubale se clinic kiagudika imeyomu chukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo kolenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige setingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti ayemo enoti isano marakabire enoti ayemo. Spexels Opticians Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, Obwansu, Gusii. Bimono kegima na inde tuoiranire maiga gutwara umutimoko omwenge kegima stogendeta Amaegerio lesson igoro bokorari bwenya sai gocha story nsemo ya kabere tukarigeria nsemo entangani tukaranga nyesao mwenyene nero nyarete kuba ga kubwatana amona igorengima asingincho kumugori munyabanto akanyara kobana andega koirania obwamate buria konyara gwanyara ko bogosira akanyara ko bakuboirania back ochia semo nyabanto nageka nande twanyara ko batokuligira nga eketengera lingera hose egetambuke ngerere kene igekwane kebuna mwanya bantu nero nyale ko ba kwenyara libaga byo kwene kenga nero nyale ko baga ko ba ekebekero nageka twakonanga mwanya bantu bono igare ekebekero igare oboraro kwene kebuna enchiri chinguru ekitwanyara ko batokwegwa na nchi nyere ko bachigoikera bange asengencho yobo koleri buria bukoira enchiri ya kare na kare chinsema muguri naro labera totoiga ne barasinagalisia tokorere nsema eria yatigare tekegima nyara ko batokosose amaburio totaracha bono the recipient imbarabi nensengima mbarabi bakonyore enchiri eje nensengima tusome kebungukia agetabu kyo gokora yemo kebungukia 8 Elio nyebutora nenchira gete kia gatano na gatatu biblia gatanga korende na monyore chinguru ekero moiko machenu obacheire na inwe na mobe birori bane asi Yerusalemu ase chinsemo chonsi cyabo Yahudi na Samaria na goika chinsinyo chense. Thank you very much. Anda kete enchiri yebono igekoenda sense ngayego chakera. MS dirare ko bangon diribali gereri bijame senye ndinare go chore sakobia. Gatigati obo gatagati buga keregento igobogo chaka Jerusalem. Enchiri yare go chakera Jerusalem. Jerusalem mbanto kiaba asaye buno mos Kristo. Anoto buate your family and even your friends. Enkayago n'abasani bali obwatarari bali sako yago abano wo chakera nere Jerusalem ego ere nchiri enjare go soka siko onyetera chaka kurwarari Jerusalem anga inki kiarenge Jerusalem muji inke sakoki yarengo Israel ano nyumba ime
no yare gochaka lakini rinde bono those are those days bono asejinga kiechi ya mu Kristo Jerusalem we are talking about muago nyomba abana bago mukago abana bago nini abacho koronya baro omanya gocha basani omanya gocha se esako ya kabere bono nyandi tware kunya gochichora gocha igoro Buyahudi bono abo Yahudi toracha Buyahudi mbanto kiaba you are acquaintances. Yes. These are the workplace. Aliyeso gukora emirimo n'abamate. Neighbors. No bata mu muromi no. Orense moiga muateranete uyobona hasa ukoga around neranyore gintu kiki enchiri omanya gocha Samaria bono ense yago city eri muna bono ntore Kisii city Kisii city toto chakere Kisii city togende Kenya ngima igo twigirire njiri arari tumanya ko ende ense yonsi bona no tugokwana abono no gwikera ebisaku chinse chinde gwikera kere gurupu kere gesaku kere umonwa Bw'ense yonsi onyore gento kik onyore njiri inkike kogera the same commission given to the first disciples also is given to us today. We must continue to task of making disciples for Christ everywhere. But what kind of disciples? Good, honest, fully devoted. Good, honest, fully devoted, loving people. Abantu bakorete into kiek abutu akwanire igonga abana bwa boro kigutokoros omoeripi ekero tu abarosirie pons na baro banyore into kiek enchiri piamono sana piamono bali bakonyara ko bakwirerwa enchiri ono mtoboligwe mbaragia bana bali kero kende bakwirerwa enchiri mpare tayari manyeta magana regana enchiri na yabe kwetaiga kwanyore etire ya etire bantu bari batatu bakanyeganyete banyaranga yayitete igoro kare sebare ona gokoborigo baba ngoruete Yesu Judas na omoro kuwayo mo gagweita nande babere na Yesu miakerenga etatu igo it is a choice. It is not tariege ntogora gento kike torigo chikobetereria imokie birwane twasoma gurumaga imokie birwanero moendeze gikorande karo kwara guse ko kwenda mugundo kogesa igo kogesa ora mabanjore ya libanjore ukoritiga bononeka kwali simekerani yakina liyo kogesa kwakora gintu kike kwalitiga yebona sana mambia bona sanga karengari kiao na maguri yago akeigo somolise taraswa sincho maguri komando kai isana ibire kebungu kiya kianda ne gikumi ego tworo kigorio mugando gote kutuka sobrutu bwanyasaye ombori kiite se nambirio mwere agatanga the arena mission elieta arena eri gutumika ase Nyamuriro igo bare ko litumia asenga kiri ya karenga chigosori njire chiara gokorwo ase naragitire abantu bagoswa igwime onye n'abantu bacyanira abantu bareta kinyang'aho kibikire buna kisimba n'ebinde omuntu orutwime murigereretie cyamuminyoke barwana nero bona ase emirimo eyiga y'obokoreri ensi eye nere eri arena is the arena. Bono ase ensi eye iga ase emirimo egokoreka amaruguti abere narakorwana omobe igagoteba airete ensi eye nere ensi eye nabwata abantu aukoreti ebirengereri bara abaye bagokora egasi nao twatomugochiese bari abantu abekere twatomugochia ase abantu abare teigochikoba egento kere ekiororo ase emirimo eye iga yogotumwa obokoreri obo nebwata obuya obonge bokorwa ase omonene na nebwata ensi eye ere enene na omosombo Nyasaye akarigereria akarora abantu abo omoganda omonene bw'abantu barure korwa ase kere egesaku ase amate emeno n'abantu batereine ase obosio bw'emani y'eng'ondi baboiri chianga chindabu na ase amaboko abo mbabwata amato y'emekendo
bakorera ase eriogi rinene bagoteba ogotũrĩka korwa ase nyasaye oito oyo ikaransta ase ekerogo na ase emani ya eng'ondi na ekero bakora boiga iga bakorigereria amang'ana aya iga mbarengo amaraika barororo naende mbarenga abagaka bonsi bakabeka amasi abo bakamorigereria omonene nyasaye bakamusasima bona eng'ana egotangaswa iga ng'a ogosesenigwa obonene obong'aini na echinguru ebako na esiko bionsi obikorwa ase nyasaye gokorigereria ng'a abanto akai barure babegete chianga chindabu nere ekoiraneri ng'ang'ai barwa ateba nabarure ase emechando emenene emechando emenene igere ase ense eye ebibe ase amaruoti abere oboruti bwa nyasaye nobwori omobe bokwamererania mbachandwe lakini ase eng'encho barorire obuya bori motu okubaremereri mbobo obonge ase ense emo yabo mbakora emeremo eria ase amariga lakini bacha kogesa ase omogoko igo omonchwa ekero tokorigereria ase emeremo eye okobokori kwa yesu kristo kwabekirwe ime ya omonto yateba inwe mobe birori bane mbirori ke bagochikoba okoba kirori nase okomenya gwakera rituko obogima borobacheni namba ibere na gokwana amang'ana amaya aya yesu atokoreire akogera tochigoika ase enkeria tobwate obobi borobanene na ekiombe eke giatomirwe gochia ase kere gesaku ase kere emenwa ase amate na abanto neri bonsi mbaikerwe abanto banachia ekina giokomoitaba gose bamwange korende ase gokorera egetabu ngekeri twakwantu kia bai Filipi bono da tosoma bai Filipi bere kemo kiege komena kama na kiume tabu kia bai Filipi ibere ekemo kiege komena kemo Biblia goteba iga na kera oromeme na robe kirori nga Yesu Kristo no monene asobonene bwa Nyasaye tata yendera asa yo abanjo bane buna muigwerete botambe tari ekero inde orioka korende kobwa mono ekero ntayo korera ogotoreka kwaino abanyene ase okwoboa no kuiguswa bono nyentu asoma kurweka bugo gia kianda ng'ekero Kristo akweta akabwa no kubukwa kwa bantu baye nonya saitani na bagwita bang'eke no mbwire naende ekene no bwanchani naende obeiro maremereria bono kero rumeme na kera rirundi bekunsirete yesu no motorie paka saitani gwese natebe igemereme yetu airwa banchwa teiko era bosa no uri ogoturwania omaerio nabika marua yense ataraji gusiri gukare na kare atebe yesu no motoria yesu no mubui yesu no bwanchani asante sana Lucas Ogori korwa bonyameuro agotebanga abalisia mbia muno asincho gosira emeremo yo monene ekerenga kerne Kenya sai no kubeka umuroberi ubwo kuboria mwanya bantu kurwa ase bibe amanyinga yesu na kanete esira yo esira ase igoja sai na iraneti obwamate obuya gochia ase mwanya bantu yesu na tomete abarokyo bae akaba chinguru chokobwa no moika omochenu erinde banyareko bakorandia enchiribe mona sana Lucas asingencho ya ekerengererio ekyo emambie ya bono narega iga magoria ndale ngororo narega iga okorokwa niko ndani kurwa diaspora rameki edaldo elisafan agotenga chundi kuru Kisii town dotine request yo gotera ngokorigire tole badai narega iga okorokwa Fidelis Kobiro agota watching live kuruliana otwebo nchari happy Sabbath to abarigereria akobore kwa enga ekerego ikere nsemo yo gotorika bono ningo ogochia onyarakoba gakoira libagari nene gatiyo Nyasaye tata omwana no mwekomocha mulisi aligereria bakorinto ya kabere 10 gisano ekemukiege 10 na kianda na merongo ibere tige gukwana nga Nyasaye ekero Kristo agocha bunu motoria
Nyasaye Tata, Nyasaye Omwana na Nyasaye Omoika Omochenu bare engime ya Kristo Yesu kubwatania ense gochiase bare. God was in Christ reconciling the world unto himself. Soma ngoro. Kitabu kia Korinto. Korinto ya kabiri isano. Korinto ya kabiri isano. Fungu ya karengo mulisi. Soma ikumgugia ikumi na kianda. Isano ikumi na kianda. Isano ikumi na kianda kafungo gatabu kia Korinto. Isano ikumi na kianda Biblia gotabaiga. Ekiagera Nyasaye nigare engime ya Kristo akabwatania nsemo amonere omonyene. Akabwatania ense amonere omonyene. Tababarira ogosaria kwabo elio obekire asetore lingana lyokubwataniwa. Ono okobori kwaya kwarenge ng'ang'oirire ense emenene. Yes. Ng'omorocha agwire ense emenene. Tata Omwana Omoika bonsi bare engime ya Kristo mwanya bantu kubwatania ense gochiese bare akaroserwa omobiri, lakini meyo omobiri oyo nao Tata are nao Omwana are nao Omoika Omochenu are ng'oire ense emenene. Bono entaete nkobeka in simple terms yomorisi ekiataete koreta nkeri ng'okoire ense emenene. Go therefore make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ebabatiswa sengo bamanya bonsi bamanya gotoleka. Eki ababatiswa se rieta lya Tata lyo Mwana ne Omoika Omochenu. Lakini ekefungi ketwasoma na kerokyo imme yaye nao Tata are no Omwana are na Omoika Omochenu. Iwo ng'oire ense emenene. Bonsi the Son Nyasaye the Trinity, let me say that. Obo mabori bwa batatu no bwaire ense emenene gekana umurubiri obo. Ikina atakanga. It's their plan. They cannot be separated inga nta toire credit goseno Omwana koraki oire credit Tata aru Omwana Omwana oteba na itabiri Omoika Omochenu obogori Omwana yenda ya Mariamu yare gotuko Omoika Omochenu mobogeti yenda ya Mariamu Mwana tare konyara no Omoika no nyare kumobeka Omwana akane tindi koruka ngwanseke. For God so loved the world akaru Omwana whoever who believes in him. Mbia sana waziri mkuu kuri mwoni kujise mjia diaspora akatare akotabanga mbia mono sana asingi Amaegerio lesson ekerene nokorosia abantu babe aborokiwa ningi kogera buna ekanisa rero igataranya koboto wikirania ekerengekyo. The pride in us kanisa ya rero tobwate pride again togekogera tutaraikirania ntobwate pride. Number 2 obweoria tobwate engaki yesara sense twabwate abantu bakoruku the Pharisees and what aba somi beri chiko na aborokia na baria bamanyire ngana bo bare gento kike abachenu. Yes, they were good pretenders and they were not churching according muneta keire. Again togekogera gwikira bono igenjiri etaragenda ntobwate oboinche ime yaito kokora mono iganga gwakore crusade igokwenda kuchabugo yake gekubangaki nya tarinchi ango bari komimbare kobatisha nje nabachierete. Yes, kweba the concept ya the Holy Spirit yeye twate bigunga ingo okogera abantu baunchoka. Your duty is what? To take the message. But who will transform these people? Yes. Emberembe negenda tagukora nekoru. Taibonsi barakore. Bibilia bateba ngana batigari. The remnant. Asokomano keri 12 ikamugege 15 kabiri na 14 ikamugege 12 iyo kuona ngomo eri bwa mangano nsie kerago chiguikerana
na saitani okuruku neri enchoko nebe omo oroiburu omukunguru atigarite ense yako irukanga ne yaye nabwata abafuasi baye bakurwana esigi bawukorie ebirengereri by'abantu naende robeka abandi baye boborimo bang'aina abantu omanya gocha buna nyasaye bwoborabu bunire ikari oborabu korende mbara obo manene bakurukwa abatigari nabarakore enchiri Kemana sana. igonche nabateba ng'a nonye kororekana boigo Yes. baro abo manene bagende to gokorugwanja gwa tata egeko atai bonsi baranda kiekorie sate ng'ata ikero yo mogoteba manene oraso asuborutu bwa That is why kero tokosoma 24:15 gose tosome 14 yotenga and this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all nations and then the end will come. So when you see standing in the holy place the abomination that causes the desolation spoken of through the prophet Daniel, let the reader understand. Then let those who are in Judea flee to the mountains. Abange ngotene nabari kurandia batene na kurandia obo banibwa babani basoka lakini abange ngocha bare Christ like na kieko gera abange tutarika we are thinking abange nkurandi bare lakini bange bari okora gento kie they are not preaching yemona sana videlis ko biro koruliana otwe bonchari ngati abanda bange ndo ni machave kuro Kisii town we represented nalega korogwa taisi matinde happy Sabbath kuna kuru city amasenia amayamono weterasi Amaegerio ye lesson kolende abange baitu ni gotwanira ko batu gweto mantoraganya chinguru chumo ikomo chenu kinyara ko bachigotwa okorokereria chinga kitokorandia engana kune muri sete tukwanira engana iyo tutokole sentichis tukwanira engana yo ikomo chenu ikomo chenu buna tu aligereri kurwanere okubugoria na Kristo nero marete kurugura akareta nyasa umwana akamubike be Mariam emission yo okurwane yabwate mireme menene nero koreto mubwekano Yesu Kristo abike miyobo bw'omuntu nero ko umurandiri baga chinguru cyokorandia mangana na gokora yata ikunyarekana igo abanjua onyeto kogenda isikubu nyasara ngeirie oikana nde toikaranse tobika marwa itunz tosabe omwana natuiche no moikoye moikana ruranyara gotukubwo okora kirikiri ogwanja gwa tata amen bwana sana Malaysia tumatusanga nayo mwali tete gotebanga the mission bosekerenge kanene kyo gutumwa butwegera rero it is salvation no gotoreka twens tigatutoreke tonyoruguruti wa kare na kare gwetera sirira Yesu Kristo mutore pimono kegima omwanjo muri na yasokwa ninga konyale kobago gutuma ibirengari byago na maborio amange ayara se studio nabo igo birengari byao asekero keno taikera libori lyago ankyo ndinde anakwerekya boigo ngano gere tukobo gusanga muntu bali sia bana mbye mono naino asokwera libaga kweneka mwanyale ko muikira nagaiga asinencho yobo koleria smoko genda onia begeta seni Ndizi TV na nditoirera maiga amen muri sina bago to sikira asinencho sawa tosabe asa tata na ndi twakwere ne ringombia mona asubye gwatwaire pokurigiria mangana ya maya twayigire buna mwanya abantu ayande na rara yaime mono ayibwe kora bika sinkoro chito imana ndo tuyigurire tutwaro manyibu chito gwetani aya twakuburia karto kuchikwigana nda chikanisa kuyorukie buno manyendo butumwa intune ibekero byao nabonsi abaguchigutena sobusubwa abana bawo kubao kubukoiga oimokerere guiguru na kusaba gwitu gweteresire teria Kristo Yesu matoria amen yemono kegima kimogosoka musoke bia nayo mwancho murige jekura nanda sentunde ya gatatu hasukuna akabato gosasima amona iwetera sinchera ya matera ganda ko bokorigere taseni Ndizi TV Obwansu bw'Gusii Happy Sabbath.